Koja je za Porčićeva, a? A mu kaj trenirali, a? Seba je neki treniraš, sam ne vem če imaš ti ta prave sparing partnerje parjato, veš. Tak da, le, jeste čakam, če si upaš sve da veš kam moraš prit. Pa da imam malo poštalat, ne? Čakaj, miš da to lago zamem, ali? Mi se tolik ruzeo. Ajde, čao!